Арҫын алла ҫитсен те ача чунне ҫухатманни ырӑ япала. Николай Казаковӑн хӑйӗн ылтӑн ҫӳпҫи пур. Унта чӗн пушӑ та, таврана янратмалли нахра инструмент та вырӑн тупнӑ. Нарспи рок-опера реквизитне астивсе пӑхнинчен пуҫланчӗ пирӗн тӗлпулу. Николай Нилович Казаков 1962 ҫулта Тӑвай районӗнчи Тӑрмӑшра ҫуралнӑ. Унӑн пурнӑҫӗ музыкӑпа ҫыхӑнмаллах пулнӑ пулӗ ҫав. Шӑпаран аякка тараймастӑн вӗт. Ашшӗ халӑх хорне ертсе пынӑ, аппӑшӗ ачасене юрлама вӗрентнӗ. Малалла чупса кайсах каласан Николайӑн мӑшӑрӗ те, Валентина Салихова, композитор. Вӗсен хӗрӗ Саша та ашшӗ-амӑшӗн ҫулнех музыкӑна суйласа илнӗ. 80-мӗш ҫулсенче чӑваш эстради текен пулӑм ҫуралса аталаннинче Николай Казаковӑн тӳпи ҫав тери пысӑк. Ҫӗнӗ кӗвӗ-ҫемӗ ҫамрӑксенне ҫеҫ мар, ҫулланнӑ ҫынсен чун-чӗрине те кӗрсе вырнаҫрӗ ӗнтӗ. Тӑватӑ ҫул каялла вара чӑваш историйӗнче пӗрремӗш рок-опера ҫуралчӗ. Константин Ивановӑн вилӗмсӗр Нарспийӗ тепӗр хут кун ҫути курчӗ музыкӑра. Кӗвви-ҫеммине вара Казаков рок-оперӑна сцена ҫине кӑлариччен 20 ҫул маларах ҫырса хунӑ. Чӑваш музыка искусствине тӗнче шайне туртас тӗллев унра яланах пулнӑ. Биографи йӗркипе каяс-тӑк Николай Казаков паянхи кун чӑваш композиторӗсен пӗрлӗхне ертсе пыраканӗ, Чӑваш патшалӑх филармонийӗн директорӗ. Вӑл 40 ытла спектакль валли ҫырнӑ музыка авторӗ, тӗрлӗ конкурссен ҫӗнтерӳҫи, Чӑваш Республикин искусствисен тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Ҫӑлтӑрсем палӑртнӑ ҫул-йӗре гороскопа ӗненесех килет. Николай Казаков тухӑҫ халӑхӗсем палӑртнӑ йӗркепе Тигр ҫулӗнче ҫуралнӑ. Тигр вара пурнӑҫа ҫӗнӗ варкӑш, ҫӗнӗ ҫул-йӗр илсе килекен революционер шутланать. Хӑй вӑхӑтӗнче кирлӗ вӑхӑтра ҫуралма пултарни, Турӑ тивлечӗпе усӑ курни кашни ҫыншӑн ҫак пурнӑҫра ҫав тери пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ҫав тивлетпе усӑ курма пултарнӑ, пултаракан ҫынсенчен пӗри тесе шутлатӑп эпӗ Николай Казакова. Чӑваш музыкин ани-ҫаранне ҫутҫанталӑк шайлашулӑхӗпе этемлӗх ыйтӑмӗ пӗр килнӗ вӑхӑтра, пӗр-пӗринпе ҫураҫса тӑнӑ вӑхӑтра уҫӑ варкӑш пек вирхӗнсе кӗчӗ вӑл. Николай Николай тесех ҫӗнес хӑнӑхнӑ май. Кӑҫал эп илтнӗ тӑрӑх алла ҫитсе пыран е аллӑмӗш ҫул пырать ӗнтӗ кӑҫал ҫапла юбилей ҫулӗ. Апла пулсассӑн алла ҫитес ҫитессе ахаль-махаль пулмасть вӑл. Унччен нумай шухӑш ҫаврӑнать пуҫра, нумай опыт пухӑнать ҫак таранччен. Ҫавӑнпа та пӗр ыйтуран пуҫласшӑн. Ҫав шӑпа текенни вӑл этем пурнӑҫӗнче чӑннипех те пысӑк вырӑн йышӑнать пулмалла. Мӗнле ҫемьере ҫуралса ӳсни, йӗри-тавра мӗнле ҫынсем пулни, мӗнле профессипе вӗсем ӗҫлени кайран хӑвӑн пурнӑҫна йӗркелесе пыма тейӗпӗр. Тӗрӗсех шутлап эпӗ? Ну, шӑпа, ман шутпа, вӑл питӗ нумай килет. Вот пирӗн умра кам пурӑннӑ ҫавсенчен. Вот пирӗн аттерен, асаттерен, ӑна таҫта ҫыраҫҫӗ ведь, ҫичӗ ӑру хыҫҫӑн та вӗсем тӗрӗс мар пурӑннӑ пулсан, ҫавсен йӑнӑшӗсем, айӑпӗсем вӗсем вот ачин, ачин, ачин ачисене ҫаврӑнса ҫитеҫ тесе. Вот эп ҫав япалана ӗненеп. Вот хӑш ҫын телейлӗ, вот енчен те вӗсен ашшӗсем, аслашшӗсем тата мӑн аслашшӗсем ҫавсем ырӑ ҫынсем пулнӑ пулсан, ҫынсене лайӑх тунӑ пулсан, мана туйӑнать ачисене пурӑнма лайӑхрах ҫӗр ҫинче тесе. Ҫавӑнпа ҫӗр ҫинче эс мӗн туни вӑл питӗ кайран ачин ачин ачисене пырса тивме пултарать. Вот кашнин вот хӑйӗн ҫуралнӑ та унт ҫав тивӗҫне паллах пӗлме питӗ йывӑр сана Турри мӗн панине. Ӑна айккинчен тата лайӑхрах та курӑнать пулӗ. Вот ҫынна пӑхан та вот мана туйӑнать. Вот кун ҫавӑн пек ӗҫлемелле, кун ун пек. А хӑвна вот пӗлме шалтан, ну, питӗ йывӑр вӑл. Ҫавӑнпа эп шутлап, кашнин ҫӗр ҫинче пурӑнни вӑл ахаль япала ҫеҫ мар вӑл тесе. Апла пулсан кашнин хӑйӗн ҫулӗ-йӗрӗ палӑртса хуни, таҫтан ҫӳлтен палӑртса хуни пурах тесе шутлать. Вот эп шутлап ҫавӑн пек. Енчен те ачусем лайӑх пурӑнччӑр тесен сан ну, тӗрӗс пулмалла. А тӗрӗс тени вӑл Евангелинче унта ҫырса панӑ мӗн-мӗн тума юрамасть. Ӑна пӗтӗм ҫын пӗлет ӗнтӗ. Анчах та эпир ӑна пурнӑҫра тытса пыма питӗ йывӑр. Нумайӑшӗ ӑша та хывмасть пулӗ тен. Ну, тен, такам шухӑшласа та пӑхмасть пуль. Но эп шутлап вот ҫавӑн пек тесе. Ҫавах та эп тата мӗн енчен ҫавӑрттарса килесшӗнччӗ кунта. Ҫапах та эп биографине вуласа пӑхрӑм та аҫӑр музыка хор ертсе пынӑ пулмалла ҫапла ведь хор ӗҫӗпе ӗҫленӗ, апла пулсассӑн музыкӑна ҫывӑх ҫын. Сирӗн енче ҫуралса ӳснӗ Александр Васильев композитор тата ытти ҫавсем витӗм кӳнех ӗнтӗ ҫав пурнӑҫ ҫулне суйласа илме. Ну, эп шутлап, музыкантсем пулнӑ ӗнтӗ. Ман атте вӑл музыка училищинче вӗреннӗ. Вот паянхи паллӑ композиторсемпе пӗрле Анисим Асламаспа пӗр комнатӑра пурӑннӑ вӑл общежитинче. Герман Лебедевпа та туслӑ пулнӑ. Вӑл пирӗн патне киле те пырса ҫӳренӗ. Анисим Асламасӑн арӑмӗ вӑл ман аннепе вӗсем питӗ туссем пулнӑ ӗнтӗ. Вӗсем пӗр ялтан ҫуралса ӳснӗ Ҫӑлпуҫ ялӗнче, Тӑвай районӗнче. Аннен куккӑшӗ пӗрремӗш халӑх артисчӗ пулнӑ вӑл, чӑваш халӑх артисчӗ Георгий Парне. Аттен амӑшӗ вӑл Степан Максимовӑн тӑванӗ пулнӑ. Аттен ашшӗ те вот каласа кӑтартаҫ те питӗ юратнӑ вӑл купӑспа та калама, шӳтсем ҫавӑн пек юратнӑ. Анчах та унта каласа хӑварас килет, халь аса илсе карӑм ҫав Георгий парне, ман анне калатчӗ ӗнтӗ, яла пырсан калатчӗ тесе, ман йӑхра тек артистсем ан пулччӑр тесе. Кашниех ӗнтӗ вӑл питӗ ну, ҫӑмӑл ӗҫ ҫуккӑ пуль вӑл. Эп на питӗ шутласа пӑхап, вот мӗнле ҫӑмӑл-ха тесе. Калаҫ ведь, вот кушаксен пурнӑҫ лайӑх пуль. Ҫавӑнпа кашни музыкантсем хӑйсен ачисене ярасшӑн мар музыка. Эп те вот хамӑн хӗре музыкӑна ан кайтӑр тесе темӗн чухлӗ пӑрасшӑн пултӑм, анчах та татах пӑрса ӗҫтереймерӗм пулмалла. Мӗнле пӑрса ҫитерен ашшӗ те амӑшӗ те композитор пулсан? Вӑл калать, мана килӗшет музыка, мана вӑл интереслӗ, вӑл ҫынсемпе ман калаҫас килет тет. Халь вот Мускава вӑл вӗренме кӗчӗ те ҫав академи, Гнесинсен ячӗпе хисепленекен академине, эстрада юрӑҫи пулма ӗнтӗ вӑл вӗренме. Ӑна питӗ кӑсӑклӑ вӑл, питӗ кашни кун вӑл шӑнкӑравлать, савӑнса каласа кӑтартать. Эпӗ ӑна шутланӑччӗ, ну вӑл музыка вӑл питӗ чухӑн пурӑнать тесе музыкантсем вӗсем чи пӗрер композитор ӗнтӗ лайӑх пурӑнма пултарать. Пӗрре, иккӗ, чи талантлисем. А ыттисем ведь паянхи кун питӗ йывӑр пурнӑҫпа пурӑнаҫҫӗ. Питӗ чухӑн вӗсем. Эп чухӑн теп те ҫынсем ӗненмеҫҫӗ. Ну, вӑл мӗнле танлаштаран ӗнтӗ, паллах, ытти ахаль халӑх та калама ҫук, что питӗ пуян тесе. Ҫавӑнпа вот ҫав шалта ҫырни, мӗн ҫырса хуни, ну, генсем те пӗр ӗнтӗ, вӗсем вӗсенчен питӗ нумай килет. Ҫук, апла хӗрачӑр хӑйӗн ҫулнех суйласа илнине туять пулсассӑн вӑл аван. Вӑл ирӗксӗрлесе кашни кун ҫав пенсие тухиччен тенӗ пек ирӗксӗрлесе ну, ун пек пурнӑҫ пурнӑҫлар ӗнтӗ вӑл. Паллах. Нумайӑшӗ ҫавӑн пек пурӑнать вӗт, мӗн тӑвас тен. Эп ун пек пурнӑҫа килӗштермес. Ну, апла пулсассӑн хӑвӑн иккӗленӳ пулман нихҫан та ҫав ҫулпа каймалла пулман тени. Пирӗн вӗт халӗ нумай пулмасть, йывӑр самантсем, йывӑр вӑхӑтсем нумай пулчӗҫ, ҫулсем. Ну, ҫавӑн пек пулкаласа илет ӗнтӗ вӑл пурнӑҫра йывӑр та шутлап ма кӗтӳҫ пулман эп тесе. Вот ҫӳреттӗмччӗ кӗтӳ хӑваласа тесе, унта уйра лайӑх, нимле шухӑш та пулмасть тесе, кайран шутласа илеп те хӑвӑнтан тараймастӑн пуль теп. Хӑв мӗнле унта кӗтӳре те. Сурӑхӗсем ун пек мар тӑваҫҫӗ, унта мар чупаҫҫӗ. Эп тарӑха пуҫлап пуль теп шалта. Ҫавӑнпа хӑвӑнтан таҫта вот вӑл ҫӗршывра лайӑх темелле ҫук, хӑвӑнтан ниҫта та тараймастӑн. Вот ҫав туйӑмсем композитор вӑл ытти ҫынран мӗнпе уйрӑлса тӑрать ман шутпа? Туйӑмсемпе. Вӑл питӗ туйӑмлӑ ҫын. Кашни ҫын мӗнле пӑхни, ҫын мӗн шухӑшлани ӑна питӗ вӑл мӗнле калас, чуна вӑйлӑ пырса тивет те, кӗвви те ҫавӑнтан тухать ӗнтӗ вӑл. Вот ҫав туйӑмсенчен, мӗншӗн тесен эпир пӗр-пӗр юрӑ итлетпӗр, тӳрех асилетпӗр ҫавӑн чухнехи туйӑмсене. Вот мӗншӗн вӑл юратнӑ юрӑсем пур пирӗн. Ҫав юрра итлен те, вот асилен, вот эп 16-ра чухне ҫавӑн пекчӗ тесе. Ҫав кӗвӗре туйӑмсене кӑтартайсан, ҫав туйӑмсем вӗсем таврӑнаҫҫӗ. Таврӑнаҫҫӗ каялла. Ҫавӑнпа ытти ун пек эп професси пӗлместӗм. Мӗн ӑна ҫавӑн пек тавӑрма пултарать? Мӗншӗн ҫынсем итлеҫҫӗ вот ӗлӗкхи юрӑсене? Вӗсем куҫҫуль те кӑлараҫҫӗ. Куҫҫуль кӑлараҫҫӗ. Таҫта пурӑнаҫ те чӑваш юррине илтеҫ те макӑрса яраҫҫӗ. Мӗншӗн тесен ҫав юрра талантлӑ юрӑ паллах пулмалла ӗнтӗ вӑл. Так ахальтен ҫырнӑ нотӑсем мар, вот чунтан тухакан юрӑсем вӗсем. Вот ҫав пирӗн туйӑмсене параҫ те ӗнтӗ. Ҫавӑнпа эп малтан ӗнтӗ музыкант пулап тесе шутламан. Калаттӑмччӗ те, ну, пӗчӗккӗ чухне пианинопа каланӑ ӗнтӗ, музыка шкулне ҫӳренӗ. Темле сӗтӗрсен те композитор пулмасть теттӗмччӗ. Кам мана хушнӑ композитор пулать тесе пӗлмесӗп. Но калаттӑмччӗ, вот композитор арҫын ӗҫӗ мар тесе. Вара кайран вуннӑмӗш класа ҫитсен вӑрман хуралҫи пулма каяс теттӗмччӗ, академи пурччӗ Петербургра. Лесотехническая академи ятлӑ вӑл. Ҫавӑнта каяп теттӗмччӗ. Вара пӗрре атте манпа пӗр хут калаҫрӗ те, ман куҫ уҫӑлса карӗ. Вӑл калать, а эс тет, мӗн тумай тет, унта каясшӑн тет. Вот эп калап, вӑрманта ӗҫлеп тетӗп, вӑрманта пӳрт лартап тет. Вара мӗн тӑван тет вӑл пӳртре, вара рояль илеп теп. А рояльпе мӗн тӑван тет, музыка ҫырап тет. Мӗн патне пырса тухатпӑр тет. Юлашкинчен тет, тепӗр енчен фармацевт пуласшӑнччӗ. Ну, шкулта вӗренме лайӑх вӗреннӗ ӗнтӗ. Фармацевт пулап теттӗмччӗ, вот аптекӑра ӗҫлеп, а вара мӗн тӑватӑн тетчӗ киле килсен, вот вара гитарӑпа юрӑсем юрлап теттӗмччӗ. Эмел сутнӑ. Мана калать, вот иккӗшӗнчен те эс юлашкинчен, а тата калаттӑнччӗ, Петербургра вӗреннӗ чухне пӗрле консерваторинче уроксем илеп теттӗмччӗ, мӗнле музыка ҫырмаллине унти профессорсенчен. Сан тет, кашнинчех ҫав юрӑ патне, тен тет, тӳрех ҫав юрӑ ҫырма каймалла тесе. Ну, каласа хӑвармалла кунта пирӗн ялтан композиторсем эп ҫеҫ мар, нумай Александр Георгиевич Васильев, вот паллӑ композитор пирӗн, Юрий Павлович Григорьев. Эпир унпа Хусанта пӗрле вӗреннӗ ӗнтӗ. Александр Георгиевич вӑл каникула килсен Мускавра вӗреннӗ чухнех пирӗн атте патне килетчӗ те, вот эп ӑна ун чухне хамӑн юрӑсене каласа параттӑмччӗ пианинопа. Ҫавӑнпа маншӑн вӑл ну, ҫӗнӗ япала пулман ӗнтӗ вӑл юрӑ ҫырасси. Эп ӑна калаттӑмччӗ, а юрӑ ҫырасси вӑл ним те мар тесе. Хам ҫавӑн пек вара музыка училищине унпа патне вӗренме килтӗм. Шупашкарти педагогика институтӗнче музыка факультетӗнче вара 2 ҫул вӗреннӗ хыҫҫӑн Хусана вӗренме карӑм консерваторине. Вот ҫавӑн пек вӑл. Ну, тепӗр тесен, шӑпах каларӑн, кӗтӳҫ пулас килет тенӗ. Унта юрласа ҫӳреттӗм Кӗтӳҫ пулас килет тени паян тӳрӗпе илсессӗн шӑпах ҫав ӗҫпе аппаланма тивет. Филармони директорӗ вӑл хӑйне евӗрлӗ кӗтӳҫ тейӗпӗр ҫапла вӗт. Мӗншӗн тесессӗн ҫав выльӑх-чӗрлӗх пекех артистсем те итлесшӗнех мар. Тӗрлӗ еннелле. Айккинелле чупасшӑн кунталла-кунталла. Пурнӑҫра тӗрлӗрен ҫынпа тӗл пулса калаҫма тивет. Хӑшӗ-пӗринпе ятлӑ-сумлӑ пулин те вӑл сӑмах-юмах сыпӑнсах пымасть, тем кансӗрлет пек. Николай Казаков сӑпайлӑ та тараватлӑ ҫын. Унпа калаҫнӑҫемӗн калаҫас килет. Тата шухӑш-кӑмӑлӗ те унӑн ҫав тери анлӑ. Унсӑр пуҫне вӑл таканари шыв пек вылянса тӑмасть. Унта ҫирӗп шухӑш та, Яр уҫӑ тӗллев курӑнса тӑрать. Хӑвра ҫавӑн пек темле чиновник, пуҫлӑх пуласлӑх ҫавӑн пеккине туйни хӑй вӑхӑтӗнче е ӑнсӑртран пулса тухнӑ япала? Нихҫан та шутламан ӗнтӗ. Директор пулап тесе кунта ӗҫлеме килсен те мана Юрий Павлович калатчӗ ӗнтӗ, вот директорӗ юл-ха, эп калам, мана мӗн тума кирлӗ вӑл? Вот ӗнтӗ шоферсемпе вӑрҫас пулать, ҫынпа вӑрҫас пулать. Эп калап, эп чӑтма пултараймасть ҫынпа вӑрҫма. Вот пӗр ҫур ҫул ҫавӑн пек калаҫрӑмӑр, калаҫрӑмӑр, вара юлашкинчен эп, ну, астумасть та мӗншӗн, ну, килӗшрӗм ӗнтӗ. Ну, ӗҫлесе пӑхап, пӗр ҫур ҫул ӗҫлеп те пӑрахап тесе килӗшмесен. Ну, мана килӗшет ӗнтӗ вӑл ҫынпа ӗҫлеме, артистсемпе вӗсемпе ҫӑмӑл мар, но артист чунне эп шутлап эп на туяп тесе. Вот хам композитор пулнипе композиторсем тата йывӑртарах ҫынсем вӗсем. Вӗсем хӑйсем ҫинчен ҫеҫ шутлакан ҫынсем. Ытти ҫын урӑхла вӑл, ну, писатель те ҫавӑн пекех те эп. Ну, вӗсем хӑйсен тӗнчинче пурӑнаҫҫӗ. Шалти пурнӑҫпа пурӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӗсемпе, мӗнле каламалла, вӗсене йӗркелесе пыма май та ҫуккӑ пуль. Ну, кирлӗ те мар вӑл. Кашни хӑйӗн чунӗнче мӗн пур, ҫавна вӗсен ҫырса хӑвармалла, вӗсен тивӗҫӗ ҫавӑнта. Ҫавӑнпа эп шутлап, ну, ҫавӑн пек килсе тухни мана ирӗксӗр тенӗ пек эп савӑнап, тав тӑвап ӗнтӗ ҫав ҫынсене. Ольга Григорьевна Денисова ун чухне министр, культура министрӗ. Вот ӑна ман тав сӑмахӗ калас килет. Мӗншӗн тесен ҫак ӗҫ, ну, вӑл телейлӗ ҫын тес пулать, хӑвӑн музыкӑна вот эпир Нарспи мюзикл лартрӑмӑр сцена ҫине кӑларма. Эп ӑна ахаль паянхи пурнӑҫра ӑна темиҫе вуншар, ҫӗршер миллион кирлӗ. Вот Мускавра эп курап та мюзиклсене, унта ҫӗршер миллион ҫеҫ мар унта хунӑ, а эпир ҫав ӗҫех тӑватпӑр. Пач урӑх укҫапа, пин хут сахалтарах укҫапа. Анчах та шайӗ кая мар. Шайӗ артистсен кая мар. Ну, кунта техника енчен илсен вӑйлӑрах ӗнтӗ вӗсем лартаҫҫӗ унта декораци, сцена. Ну, эп шутлап, хамӑр пурнӑҫрах эпир лайӑх сцена та кураппӑр пуль тесе. Ӗненеп эп ҫавна шанап. Пин лайӑх филармони пулать тесе, здани пулать, сцена пулать. Халь те туя эп вот ҫак 10 ҫул хушшинче малтан свет та ҫуккӑччӗ те пирӗн, микрофонсем те ҫукчӗ. Халь вӑл япаласем веҫех пур. И артистсем те ҫӗннисем тухсах пыраҫҫӗ. Вот ҫав чи тӗлӗнмелли, ҫавӑнта мана кӑштан шутлап, вӑл малтан каларӑм пит, питӗ чухӑн сфера тесе, культура укҫа ҫуккӑ тесе, анчах та ҫынсем, ҫамрӑксем килеҫҫӗ. Тӗлӗнмелле лайӑх саслисем. Вот ҫав паллӑ композиторсен пӗрле хӑвӑр енче ҫуралса ӳснисен ятне-шывне асӑнтӑн та вӗсем ӗнтӗ музыкӑн чӑваш музыка историйӗнче хӑйӗн йӗрне хӑварнӑ ҫынсем, маларах хӑварнӑ ҫынсем те эпир ӗнтӗ. Халь вара хальхи вӑхӑтра пурпӗрех ҫӗнӗ музыка кирлӗ. Ҫӗнӗ ӑру ҫыннисем. Вӗсене ертсе пыракан сан пек ҫын тупӑнни, ман шутпа, вӑл композиторсемшӗн те, хӑв тин ҫеҫ каларӑн акӑ, артистсемшӗн те вӑл пысӑк телей пулмалла. Анчах та саншӑн вӑл хӑйне евӗрлӗ мисси тейӗпӗр ӗнтӗ ертсе пырасси. Вӑл йывӑр япала, ҫӑмӑл мар паллах. Нарспи рок-опера е мюзикл тесе калатӑр ӗнтӗ. Ун пек те кун пек те калатӑр пулмалла. Ун пек те калатпӑр. Билет сутма мюзикл тепӗр. Рок-опера хӑратасран опера сӑмах хӑратма пултарать ҫынсене. Кӑна ӑнланмасть тесе. Вӑл нумай шухӑшласа, нумай ӗҫлесе тахҫан ӗмӗтленнӗ ӗмӗте пурнӑҫлани вӑл саламлап ҫав тери вӑл пысӑк телей пуль тесе шутлап хӑвӑншӑн та ҫав япалана ҫынсем умне кӑларма май тупни. Ӗҫӗ-пуҫӗ те анчах та сахал мар пулнӑ паллах ҫапла вӗт. Тепӗр тесен ҫак вырӑна паян йышӑнни, ҫак креслора ларни пулӑшрӗ те пуль ҫапла вӗт? Ну, паллах, паллах, паллах. Ун пӗлтерӗшӗ хӑвӑншӑн мӗнле? Ну, пӗлтерӗшӗ чи пӗрремӗш тӗллев, вот мӗншӗн эпир юрӑсем ҫырма пуҫланӑ, эп астӑвап, ман пӗчӗк чухнех ӗнтӗ эп шутлаттӑмччӗ те, вот Шекспира, Гамлет вулаттӑмччӗ, вот мӗнле тӗнчере тӗлӗнмелле произведенисем пур тесе. И шутлаттӑмччӗ хам пуҫра, а ма пирӗн чӑвашӑн ҫавӑн пек вот ҫав шайри япаласем ҫук тесе, ма эпир ма акӑлчансем пек мар тесе. Вара кайран эп. Шкул пӗтерсен куртӑм Айхин кӗнекине, Геннадий Айхи. Ун чухне чӗрӗ тӗвӗ ҫав поэмине вуласан тӗлӗнсе карӑм. Пирӗн те ҫавӑн пек тӗлӗнмелле япаласем пур-ҫке тесе. Вара ман пӗтӗм халӑха, ну, сӑмсине ҫӗклеттерес килетчӗ ӗнтӗ. Чӑвашсем эпир ытларах ҫавӑн пек хама питӗ сӑпайлӑ тытатпӑр, ну, мӗскӗн те вӗсен те. Сӑпайлӑ хурлама хӑтланатпӑр хамӑра. Хама питӗ ҫавӑн пек вот ман чӑвашсене пуҫне ҫӗклеттерес килет. Эпир ытти халӑхсенчен нимпе те начар мар тесе. Нимпе те пӑсӑк мар, ухмахрах мар эпир ытти халӑхсенчен тесе. Ҫавӑнпа та эп шутлаттӑмччӗ, мӗншӗн вот клуба кайсан ман ташлас пулать таҫти нимӗҫсем ҫырнӑ модерн токинг кун чухнеччӗ ӗнтӗ ҫавсен музыкипе. Мӗншӗн чӑвашла мар тесе. Ун чухне тӗл пултӑм Шупашкартан те Валерий Туркаев, халь вӑл поэт ӗнтӗ пирӗн, вӑл мана паллаштарчӗ Борис Чиндыковпа. И вӗсен те шухӑшӗ ҫавӑн пекехчӗ. Чӑвашсен хӑйне хӑй туйнине мӗнле чӑвашсене мӗнле мӑнаҫлантармалла тесе. Вот пирӗн Бориспа шухӑш ӑна шалтан тумалла тесе, революци тумалла мар тесе, шалтан вот юррисене ҫырас пать чӑваш мухтантӑр тесе вот ҫавӑн пек ташлаҫ те. Ну, чӑнах та ташла пуҫларӗҫ. 20 ҫул хушшинче халь эстрада вӑл тӗлӗнмелле кашни ҫӗртенех чӑваш чӗлхине эпир ытларах эстрадӑпа илтетпӗр. Ну, чӑваш эстрада ашшӗсен, ну, тен, ашшех те тесе калама пулать, сана кӗртме пулать? Ытларах халӑха пуҫтараканни вӑл. Вот ҫав чӑваш, эп шутлап, вот пирӗн ҫавӑн чухне шутланӑ тӗллев вӑл тепӗр 20 ҫултан пурнӑҫланчӗ. Нарспи Дош ҫавӑн пекех япала вӑл. Эпир ӑна мана савӑнтарать, Нарспине питӗ нумай килеҫҫӗ чӑвашла пӗлменнисем те. Вот чӑваш ачисем, вӗсем шалта хӑйсене чӑваш туяҫҫӗ, анчах чӗлхе пӗлмеҫҫӗ. И ҫавӑн пек мюзикл кураҫ те интернетра та ҫыратчӗҫ, вот эп мухтанатӑп эп чӑваш пулнишӗн тесе. Вот эп шутлап ҫавӑн пек япаласем урлӑ чӑваша мӑнаҫлантарас пать тесе. Чӑвашсен эпир вӗт-ха савнатпӑр, спортсменӑн та Олимп чемпионӗ пулать те, хамӑн та куҫҫуль тухатчӗ, вот пирӗн утакансем, паллӑ утакансем пул. Вот йӗрсе ларап телевизор умӗнче вӗсем пӗрремӗш тухнишӗн. Чӑваш вӑл чӑваш ятне ҫӳле ҫӗклет унта. Ҫавӑнпа темӗн чухлӗ ҫавӑн пек чаплӑ ӗҫсем тӑвайсан чӑваш вара хӑйне вӑл мӗскӗн туймасть тесе шутлатӑп. Ну, тепӗр енчен пирӗн пур урӑх япала та юхӑм пур чӑваша тейӗпӗр. Ахаль ҫынсем мар, интеллигенциех. Эпир чӑваш тесе мӑнаҫланса, ытлашши мӑнаҫланса ҫӳрекенсем те пур тейӗпӗр ҫапла вӗт. Анчах та хӑйсем мӑнаҫланмалӑх ӗҫне тумаҫҫӗ. Ҫавӑ пур. Эс вара тӳррипе илсен питӗ интереслӗ каласа патӑн. Пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн шалтан-шалтан тесе тумлам, тумлам, тепӗр тумлам. Вӑл кайран пулать юханшыв, ҫапла вӗт? Ҫав юханшыва юхтарма май туса пани вӑл ман шутпа питӗ пысӑк тӗллеве пурнӑҫлани, вӑл пурнӑҫ тӗллевне пурнӑҫланиех. Ҫавӑнпа шутлап та эсӗ ҫав тери тарӑн йӗр хӑварӑн хӑвна май. Тен, хальлӗхе туйӑнмасть та вӑл, хӑвӑншӑн та туйӑнмасть. Анчах та халӑхӑмӑр сапаланса каймасан ҫулсем иртнӗҫемӗн аякран пӑхсан курӑнать те курӑнарах парать тесе калаҫҫӗ вӗт-ха. Ҫавӑн пекех пулмалла пек туйӑнать. Ну, кунта эп пӗччен ӗҫлемест. Ман ҫавӑн пек эп шутлап, ну, Турӑ пани тес пулать, значит. Эп ҫынсемпе мӗнле кашни ҫын патне пӗр чӗлхе тупма пултарап. Вот пирӗн мюзиклта унта тӗрлӗ ҫынсем. Вӗсене пӗрле тен калаҫтарма та йывӑртарах. Вӗсем тӳрех вӑрҫса кайма пултараҫҫӗ. Но кашни хӑйӗн енӗпе питӗ талантлӑ ҫынсем унта. Вот Борис Чиндыкова илсен вӑл тӗлӗнмелле хӑйне евӗрлӗ писатель. Эпна ун шайне шутлап вӑл Константин Ивановран кая мар тесе шутлап вӑл. Ун калавӗсене вулап та вот мӗн ҫырнӑ унта Ҫатанкарта спектакль пыратчӗ. Вот шел пулин те халь Урасмет питӗ вӑйлӑ пьеса ҫырчӗ вӑл хӑй вӑхӑтӗнче. Ҫавӑн пекех Валера Игнатьев аранжировщик. Вӑл та питӗ хӑйне евӗрлӗ ҫын. Вот ман арӑм Валентина Салихова. Вӑл та вӗсен кашнин пур хӑйӗн тӗнчи. Пӗрле вот ҫыннӑн хӑйӗн тӗнчи пулсан вӗсене питӗ йывӑр пӗрлештерме. Ҫавӑнпа вӑл пирӗн питӗ йывӑррӑн ӗнтӗ ӗҫлерӗмӗр. Унта юристсем пирки те каламасан та ташлакансем. Ҫавӑнпа вот пӗр ҫавӑн пек. Пуҫтарӑнсан пӗр тӗллевлӗ ҫынсем. Вара пулса тӑрать. Вара темскер пулать. Вот кунта пулса тухрӗ. Нумай чухне пуҫтарма та йывӑртарах. Тепри калать те, унпа ӗҫлемест тет. Вӗсем мӗншӗн тесен вӗсен хӑйсен тавракурӑмӗ пур, питӗ хӑйсен тӗнчи пур кашни. Унта ертсе пыни те теме мар ӗнтнӗ. Вот, пуҫтарма пӗлни. Пуҫтарма. Пуҫтарма пӗлни, пӗр чӑмӑра пуҫтарма пӗлни, вӑл та хӑйне евӗр талант тейӗпӗр. Анчах та сан унсӑр та талант нумай. Ҫав чӑваш эстради ҫинчен кӑштах калаҫрӑмӑр та, тӳрӗпе илсен пӗрремӗш чӑвашла юрланӑ эстрада юррисем вӗсем питӗ ҫӗклентеретчӗҫ ҫамрӑксене чӑннипех те. Анчах та хам шутлап та, мана паянхи эстрада шайӗ ну, тивӗҫтермест. Тӳрӗпех калап, эп халь те халь эстрада ҫӑлтӑрӗсен концерчӗсене ҫӳресех каймасть тесен те тӗрӗс мар, ҫӳреместӗп пачах та. Мӗншӗн тесессӗн маншӑн кӑсӑклӑ мар вӑл. Эп киле филармонине сан пӗр-пӗр симфони концерчӗ пулнӑ чухне тейӗпӗр, е опера театрне, е лайӑх шайри урӑх концерта. Вот ӑна аталантарас тесен тата малалла мӗнле ӗҫлемелле? Паян ӑнсӑртран килсе лекнӗ ҫынсем паллах унта мӑйтаран тейӗпӗр. Ӗнер вӑл кӗтӳ хӑваласа ҫӳренӗ, хӑв калашле, паян сцена ҫине сиксе тухнӑ. Ҫавӑн пек пулни вӑл йӗркеллӗ япалах-ши е унта йӗркелесе пыраканни кирлӗ те мар? Тен, пурнӑҫ хӑех йӗркелесе пырать? Йӗркеллӗ япалах пуль теп. Паллах, мана вӑл мана та тивӗҫтермест. Анчах та халь вот наци радио пултӑр тесе эп питӗ нумай ҫӳренччӗ. Тӗрлӗ министрсемпе 90-мӗш ҫулсем вӗҫӗнче пуҫларӑмӑр та, ну, эп ҫеҫ чупман пуль. Ун чухне радиомикс, радио пурччӗ. Ҫавӑнта эпир Сансӑр шоу ньюс передача тӑва пуҫларӑмӑр. Чӑвашла, чӑвашла пултӑр тесе. Ҫав радио пулни, ман шутпа, вӑл парать чӑваш эстрадине аталантарма май. Вот халь те ялта чухне итлеп те ҫав наци радионе. Унта темскерле юрӑсем, урӑхларах юрӑсем пула пуҫларӗҫ. Вӑл савӑнтарать. Эп шутлап, пулать, но вӑхӑт кирлӗ. Вот халӗ пӗр ирттеретпӗр Мехел конкурс. Ҫамрӑк юрӑҫсем унта, шкулта вӗренекенсем, но унта питӗ лайӑх саслисем пур. Вот ҫавсем малалла аталансан вӗсен тавракурӑмӗ урӑхла, вӗсене хӑйсене тытни урӑхла. Тепӗр вот 15 ҫултан чӑваш эстради шайӗ пач урӑхла пулать тесе Пиҫсе ҫитет-и? Пиҫсе ҫитет теп. Мӗншӗн тесен вӗренни кирлӗ. Питӗ чи кирли вӑл талантсӑр пуҫсӑр. Талант паллах кирлӗ. Иккӗмӗш вӗренни. Вӗренни кирлӗ таҫта ытти Мускавра вӗренни кирлӗ. Ытти театрсене мӗншӗн вот хам хӗрача пирки каларӑм, вӗренме вӗренмесӗр ним те пулмасть. Темле талантлӑ ҫын пулсан та консерватори пӗтерес пать, унсӑр эс юрӑҫ пулаймастӑн. Мӗншӗн пирӗн ну, чи лайӑх юрӑҫсем те эп шутлап ӗнтӗ. Христофоров тепӗр, вӑл консерватори пӗтернӗ. Мӗншӗн тесен ӑна мӗнле юрламаллине пӗлекен педагогсем вӗрентнӗ. Уляндинӑн илепӗр. Ҫавӑнпа пирӗн унта эстрадӑра вӗреннисем. Пасарта хӗвелҫамӑш сутса тухнисем. Ун пек тухма ҫук. Халь тӗнче урӑхла. И халь вӗренме майсем пур тес пулать. Вӑл, паллах, экономикӑпа ҫыхӑннӑ, конечно, укҫасӑр пулмасть тенӗ пек. Но эп курап, вӑл укҫи те пирӗн чиккӗн-чиккӗн, вот 20 ҫул хушшинче вот машинпа ялаллакап та курап уйра джиппа ларнӑ чӑваш хӗрарӑмӗ пырать. Унччен пулни вӗсем пулман. Вӗсем колхоз ертӳҫи пуль, тен вӑл фермер. Вот ҫавӑн пек чиккӗн-чиккӗн кашни районтах, вот пирӗн районта унта Акконд пур ӗнесем сӗт тӑваҫҫӗ ӗнтӗ. Лайӑх пахалӑхлӑ сӗт. Вот вӑл савӑнмалли япала, савӑнмалла, паллах, вот Валерий Николаевич вӑл питӗ пысӑк ӗҫ тӑвать. Вӑл культурӑпа ҫыхӑнман та тенӗ пек, анчах та ҫынсен кӗсйинче укҫа пулсан вӗсем унта ӗҫлеҫҫӗ, вӗсен музыка итлес килсе кать, вӗсен музыка итлемеллӗх укҫи пулать, Шупашкара ҫитмеллӗх. Ҫавӑнпа экономикӑпа культура вӗсем питӗ тачӑ ҫыхӑннӑ. Эп ӗненеп, вот тепӗр 10-15 ҫул теп, ҫавӑн пек кирлӗ. Вӑхӑт чӑваш эстради урӑх шая паллах ҫӗкленет вӑл. Тем тӗрлӗ туйӑм та панӑ пире ҫӳлти хӑват. Ыррисемсӗр, лайӑххисемсӗр пуҫне унта таҫтан кӗвӗҫӳлӗх те, ӑмсанулӑх та, курайманлӑх та кӗрет. Ҫак туйӑмсене хӑйсен ӑшне, чунне чикмесӗр пурӑнакансем сахал пек туйӑнать, анчах та пур вӗсем. Ҫакӑн пек ҫынсем шӑпах истори урапине малалла туртса пыраҫҫӗ те. Вӗсен йышӗнче эпӗ Николай Казакова та куратӑп. А тепӗр тесен эс хӑвӑн пурнӑҫна ҫавӑн пек планласа, ҫав-ҫав сыпӑксем ҫине пайласа пыракан ҫын-и е мӗнле килсе тухать ҫавӑн пек пыран? Питӗ калас пать, вот эп пур ҫынсем 100 метра чупаканнисем, пур 42 километра, вот эп 42 километра чупакан марафонец. Ҫавӑн пек планлап пӗр 20 ҫул малалла. Вот шутлап, тепӗр 20 ҫултан ҫавӑн пек пулсан, паллах, пулса тухать пӗр, ну, эп шутлап, пӗр 50% эп мӗн шутланинчен. Вот Нарспи пирки каласан та темскер шутлап та, ну, 50%лӑх пулни ман ӗмӗтри шухӑшсенчен эп лайӑх тесе шутлап. Вӑл лайӑх япала. Ну, ман ҫавӑн пек чӑтӑмлӑх пур тес пать. Эп нумай ҫуллӑх чӑтая вот ҫавӑн пек халь килеҫҫӗ вӑл пуҫлап пӗр вунӑ ҫул калла артистсем. Вӑл артистсем ӳсеҫҫӗ, юрлама вӗренеҫҫӗ. Паян Нарспинче юрланӑ хӗрачасем те вӗсем эп вӗсене садика ҫӳренине астӑвап. Вӑл пӗчӗк ачасем халь вӗсем ҫавӑн пек. Ҫавӑнпа ун чухне эпир Нарспи ҫырнӑ чухне пирӗн юрлакан, чӑвашла юрлакан ҫын та пулман. Эстрадӑллӑ манерлӑ ӗнтӗ. Пур юрӑҫсем опера, но вӑл урӑх япала. Эпир рок-опера тетпӗр те, рок-опера. Халь вӗсем пур ҫавӑн пек артистсем. Пӗчӗккисем тата талантлӑ ачасем пур. Вот эп ӗнер мар тепӗр кунне Мускавра ҫав мюзикл «Звуки музыки» куртӑм та, унта пӗчӗк ачасем ӗнтӗ нумайӑн пӗр пилӗк-ултӑ ача юрлакансем. Эп шутлап, пирӗн талантлӑрах тесе Мускавринчен. Унта пӗлмест мӗнле суйласа илнӗ но пирӗн вот Гавриил Васяков пурччӗ пӗчӗк халь уже вуннӑмӗш класа пӗтерчӗ ӗнтӗ вӑл. Пӗчӗккӗ чухне мӗнле талантлӑччӗ вӑл. Ҫавӑнпа пирӗн ҫавӑн пек талантсене пулӑшса пулӑшас пулать. Вот музыка училищинче кирлӗ питӗ ҫав эстрада вокалне вӗрентекен лайӑх мӗнӗсем. Аякка вӗренме ярас пулать, урӑх ҫӗршыва ярас пулать вӗренме. Тен, ҫурри юлччӑр вӗсем, ҫавӑнтах вӗсем чӑвашсемех вӗт. Унтан та халь вӗсем таҫта пулсан та вот халь пирӗн пӗр композитор Америкӑра пурӑнать вӑл Юра Ериванов. Кунта музыкине ярса парать вӑл ҫак секундрах ярса парать чӑваш музыкине кунта вылять. Ҫавӑнпа кӑҫта пурӑнни вӑл паянхи кун питӗ нумай пӗлтермест. Пурпӗрех пӗрре ҫапла. Ҫавӑн пек. Ман ҫавӑн пек хупӑ тӗнчере пурӑнас килмест. Эпир нумай чухне вот пур интеллигенцирех терӗмӗр. Акон пек питӗ пысӑк хӳме тытатпӑр та Эп чӑвашра чи лайӑххи тетпӗр, вара савӑнса ларатпӑр. Оп, это. А пулмалла уҫӑ тӗнчере чи лайӑххи. Вот темпе пирӗн чӑвашӑн кӗввинче темскер хӑйне евӗрлӗх пур-тӑк-ки, вот тӗнчене тӗлӗнтерес пать. Такам витка шутласа тупнӑ ламбада пӗтӗм тӗнчепе ташлаҫҫӗ. Вот чӑваш ташшине ҫавӑн пек тусан савӑнап унта рэп юрла пуҫлаҫҫӗ. Вӑл кирлӗ тепӗп. Рок ҫуккӑ вот пирӗн. Вӑл кирлӗ. Ӑна тен, ҫавӑн пек ятарласа тытса ҫырас пулать. Вот ҫавӑн пек тем тӗрлӗрен чечексем пулсан ҫавӑн чухлӗ лайӑхрах пулать. Ара, тӗрӗс. Апла пӑнтӑхса ҫеҫ лармалла калӑпӑр мар тейӗпӗр. Мӗншӗн тесен чӑвашсем ҫакӑн пек кӑна юрланӑ. Вӗсем ҫакӑн пек кӑна юрлама тивӗҫ тесе ҫапла вӗт ҫӗнӗлӗхсем Ҫӗнӗлӗхсем шырас пулать. Ун пек эпир юлатпӑр. Если чӑвашсем вот ӗлӗк ҫпатапа ҫӳренӗ, халь пирӗн ҫпата тӑхнас пулать тесе, вара пӗтӗм тӗнчерен юлатпӑр.